zokhudza chilungamo koma mwina sitimaziwa kuti zimayenda motani. Nde timafuna kuti tikambirane nkhani zimenezo kuti mwina nkutengapo china chake tikamapita chitsogolo tikuziwa kuti ichi ndi chimene chimayenera kuti chichite. Ndanena kale kuti dzina langa ndine Sam Banda Junior, ndithokoze kuti muli pamenepo kumvera wireless ya Times kuchokera ku Nsanje Chitipa komanso mene mutitsatira Times 3 tikulandira ndithu. Lero tikambirane nkhani koyambirira gawo loyambali tikambirane ndithu nkhani mkute umene tidasiyako sabata yatha umenewu ndithu ndi timakambirana za adoption. Ndipo padali mafunso ambiri, padali matenifolo ambiri amene adaimbidwa na koma chifukwa cha nthawi mwina sitidakhuze mbali ina. Ndiye koyambirirako tichite pang'ono mbali imeneyo kenako tizabwera ku gawo limene tikufuna tikambirane lero tifuna tikambirane nkhani imene mbuyo mutidayikhuzapo koma tinaona kuti lero tiyenso kwa panali mafunso anthu ambiri mwina afuna amvesese zimakhala motani. Nkhani imene tikambirane lero tikambirana kwambiri nkhani ya adoption. Mwina kapena tinene kuti kulekana kulekana mbanja kodi zimakhala motani, ndondomeko zake zimayenda motani, kodi chimachitika nchani, kodi ukakhala kuti waphochola kapena kuti chachitika ngati chimenechi ndondomeko zimene umafunika kuti utsatire zimakhala motani. Zonsezi zindi zimene tikambirane tsiku la lero. Titero kuti konse kumene mukutimvera program ene ya bwalo lime ndinanena kunena kuti mutirapa tsamba chezo la Time 360 ndipo ndithokoze mzanga Christopher Nkosi amene akuonesesa kuti zonse zikhale kuti zili mchimake ndithu. Tsopano tikupatsirani program ya bwalo lime. All rise. Chabwino ndimanena kuti lero tikhale ndithu ndi Justice Jean Kaira amene ndithu tidali nawo sabata yatha. Ndinanena koyambirira kunena kuti tinali ndi mkute umene tinali nawo sabata yatha okhuza ndithu adoption, kutenga ndithu mwayi okhala mwina ndi mwana kuti zimayenda motani. Nanena kuti sabata yatha tidali ndi mafunso komanso kunali matenifolo ambiri. Ndiye koyambirirako tichite motero nthawi yochepa kenako tilowere ku divorce kapena imene timati kulekana mbanja. Ndiye ndimafuna kuti tifotokozere pamenepo kuti tichite motani. Ndi lole ndiayitane ndithu Justice Jean Kaira amene ndithu ndi amene pakatipa takhala tikucheza nawo mprogram eneyi. Ndithokoze kuti amatikomera mtima kuti tizikhala limodzi mu programu imeneyi. Justice, mwadzuka bwanji? Justice, mwadzuka bwa? Chabwino ndi kukumva ni pansi ndiye ndione kuti mzanga Christopher agwiregwire pang'ono kuti mwina tizimvana bwinobwino koma tilandire nonse konse kumene muli Nsanje mpaka Chitipa komanso kunja kwa dziko lino komanso ina amene mutisatira pa tsamba la mchezo. Programu yake bwalo lime timabwera pano kukambirana nkhani za chilungamo, nkhani zokhudza udindo komanso nkhani zokhudza malamulo. Mwina sitimamvesa kuti chimachitika ndi chani, ndifo chake timabwera pano 9 minutes past 7 tione ngati zatheka. Justice mulipompo? Ndipo ndikukumvana Sam Banda Junior. Chabwino apa pande mukumveka bwino lomwe kaya kwa chabwanji kumeneko? Kumabwalo kwa chabwino kaya ku Times kwa chabwanji lero. Iya ku Times kuno kwa chabwino ndithu ndipo tithokoze chakuta kuti nkhani yayikulu imene umathokoza kwambiri ndi moyo
umene tili nawo ndiye tithokoze kwa basi chifukwa cha chimenechi. Zikomo. Ndimauza womvera pabwalo pano kunena kuti sabata yatha timakambirana nkhani ya adoption imene ndithu kudabwera mathenefolo ambiri komanso anthu adali ni mafunso ndiye tinati koyambiriraku tichite ngati taumbira mkota kuti mukhale ngati kuti mwangokambapo zonse kenako tilowere ku mutu wathu umene tikukambirana lero nkhani ya divorce kapena kuti kulekana mbanja. Tiyipitirize kumeneko mwina tichite kungoyambira kumeneko Justice tidakambirana za adoption sabata yatha patali zambiri zimene mudafotokozera mwina kungoumbira mkota kwache tinene kuti nzofunikira bwanji kuchita ichi komanso mwina anthu tuyenera kutani pa nkhani imeneyi ya adoption. Zikomo kwambiri. Kujera munjira ya adoption ndikofunikira chifukwa kumpatsa mwanayo khomo lomasuka lotakasuka komanso lotetezedwa bwino kuti asamalidwe tsiku lina tidzamudalire ngati dziko muchitukuko chathu. Izi zikufunikira makamaka pamene tikuyang'ana za chithandizo chimene mwanayo ayenekera kulandira chifukwa ena amati mwanayo ndikukhala naye palibe chodabwitsa chilichonse palibe chodandaulitsa chilichonse ndivutikirenji kupita kumabwalo kukachita local adoption. Zimavuta makamaka mu nthawi imene kholo lamwalira chifukwa pogawa chuma cha masiye mujannafotokozera timayang'ana ana. Mwana amene simunachite formalize kuchita adoption ngakhale kuti kumabwalo timayang'ana mwa chikhalidwe chathu kuti mwana ukakhala naye amakhala wako ndithu kuti wamukuza wadziwa iweyo ngati kholo koma malamulo if we were strictly looking at mmene malamulo alili ameneyo akuyenekera kupita ku level ya dependent ndiye kuti ali pa level number 3 or 4. Koma mukachita adoption bwinobwino formalize kutenga mapepala sipadzakhala wina amene adzaneneza kuti ayi koma uyuyu si mwana wa malemu pogawa chuma tidzagawa chuma chija kuti ndi mwana wawo weniweni. Kupatula pamenepo mimwa imene mumapeza iniyo ngati kholo ena kuntchito kwa amalipirira fees yana sizimavuta mukaonetsa chikalata chochokera ku bwalo la milandu. Pakamali pano kuli lamulo limene limakhudzana ndi trafficking Palermo protocol. Mwana akamayenda ndi kholo nthawi zonse amayenekera kuti aonetse kuti iyeyo ndi kholo iyeyo watenga chilolezo kwa kholo lina ngati akuyenda ndi kholo limodzi. Pamene mukakhala kuti mulibe chipepala cha adoption ndiye kuti nthawi zonse kuti muyende naye mwana ameneyi kumayiko ena mukuyenekera mubwere mudzatenge chilolezo kubwalo kuti ayi mwana idi nzona ndi wawo zimene zimatanganidwitsa komanso zimakusowetsani mtendere. Koma mukakhala nacho chipepala chokuti mwanayo ndi adopted mwamusintha dzina chilichonse akuyendera pa dzina la inu sizimavuta komanso pa chilungamo chake. Mwana amene mukunsunga mu nyumba mwana asampanda junyo iye azigwiritsa dzina ntchito dzina la kaira ana anu onse ndi banda mwana uja amakhala mafunso ochuluka chifukwa chachani iyeyo dzina la bambo ake lili losiyana ndi azibale ake amene mukuwatcha kuti ndi achichimwene ake komanso azichemwali ake. Pochepetsa tonja imene mwana akhoza kudutsamo chifukwa chokuti mayina akusiyana machitidwe akusiyana njira yachidule ndiyo ngoonetsetsa kuti mwanayo mapepala ake ndi dzina ake ndi zonse zisinthe zifanane ndi azibale ake. Mukachita choncho zimaphweketsa moyo komanso mwana uja sadzakhala ndi kusiyana machitidwe a zinthu poona zokuti anzake ena ali ndi mayina ndi zina zimene zikuachita identify mosiyana. Komanso ndi nene apa kuti adoption si anthu olemera okha. Adoption si anthu okhawo amene akuchoka kunja kwa dziko lino. Pamalamulo apa Child Care Protection and Justice Act tikulimbikitsa in fact kuli policy imene tikulimbikitsa kuti mwana tisadampereke kwa anthu akunja kwa dziko lino pofuna kusunga chikhalidwe identity yake komanso mwana uja kuti akulebe mu environment imene adabadwira
timayang'ana kaye kuti immediate family extended family palibepo wina amene akhoza kumutenga kumusamala ndicho linga chakuti mwana uja akalebe ndi kafilingi ka umalawi ndipo kapaka pamene palibe amene waonetsa chidwi kubanjako kapena palibenso mwayo kuti kubanjako wina akhoza kumusunga ndi pamene timalola kuti anthu amene akuchoka kunja kwa dziko lino amutenge mwanayo koma that is the last resort timafuna nditu mwana amene atengedwe ndi local adopters chifukwa inuyo ndi ine tikuvomerezana tikhoza kuvomerezana pano kuti zimene timachita kuno ku Malawi simene amachitira moyo wawo ku America chilipo tinthu tina timene ngakhale kuti kumene kuja nkopeza bwino zochitika zake zosangalatsa koma umaduka kalakala kumene kuja mtimabe umagundagunda kuti nkadadyako sima ndikadaphikirako pamakala nkadadyako tikausipa chifukwa ibwendo Malawi that is what identifies us nkadalankhulako chichewa ini zimaoneka zopheka pazing'ono koma ndi zinthu zimene zimatipanga ifeyo kukhala Malawi zimene zimatiumba ifeyo kukhala Malawi ndipo zimatipatsa chidziwitso chothekera kuti ifeyodi ife Malawi ndichipayake nthawi zambiri timalimbikira kuti mwana akapezeka pa list ya anthu amene apanga expression of interest to adopt kuti pali Malawi kuli bwino timpatse Malawi kusiyana ndi kumpatsa mwanayi munthu amene ndi wakunja kwa dziko lino chifukwa zimathandizira kuti mwanayi apitirize pamene analili kusiyana ndi transition imene menekero khala pakatoka kuno kafika ku Canada kuja mpozizira kuno dzuwa sitimali so zimaoneka kupera koma mwana uja akafika kumene kujama koma tulero nkadotherako dzuwa ati koma dzuwa lili pafupi chifukwa cha kumene iye wapita so nthawi zambiri timalimbikitsa kuti adoption tiyambe ndife Malawi kuwasamalira ana amene wawo tikatero zithandizira kuti anawa akule munchikhalidwe komanso munchidziwitso chakuno ku Malawi timakumana ndi zokhoma zingapo pamene tikugwira ntchito imeneyi nkhani ya adoption imayambira ku social welfare amene amagwira ntchito yochuluka kwambiri ndi aku social welfare koma anthu akamabwera kudzapanga ma adoption ku bwalo amabwera ndi maloya chifukwa ndi technical area it's a specialized area and maloya ake ndiochepa kwambiri amene area imeneyi ayichita specialized pakufotokoza anthu amaona ngati kuti maloya ndi majaji ndi anthu ofanana tikhoza khala kuti tonse tinawerenga malamulo taphunzira za malamulo koma ntchito zathu ndi magwiridwe ake ndi osiyana maloya amabwera ndi client wawo munthu amene akufuna kudzachita adopt ife ndife ma independent umpires utakhala mpira ndife oyimbira mpira ndife malifari amene timayang'ana zofunikira za mwana amene akubwera na social welfare guardian ad litem ndipo timayang'ana mbali inayi kwa amene akupempha kuti adzatenge mwana ndikupanga balancing process yokuti kodi mwana yudi apite kapena asapite pakufotokoza anthu ongoona chabe nanga sinde kuti loya akugwira ntchito ngati business it's a commercial work akuyenekera alipiridwe pamene timalipiridwa ndi boma chifukwa tidasankha ntchito yogwira mu boma koma pakuona pa amene abwera kudzamperekeza mwanayi amaona ngati kuti aja adzatenga mwana aja alipira ku bwalo la milandu ndifanye nthawi zambiri asampanda junyo mudzamva anthu akunena kuti agulitsa mwana abwala agulitsa mwana chifukwa cha kusamvetsetsa kuti awa aloya akulandira ndalama chifukwa cha ntchito imene agwira mwaukadaulo kwa client wawo amalamulo ifeyo ngati abwalo tikamagwira ntchito imeneyi timayigwira ngati mmene tikugwira ntchito ina iliyonse malipiro athu amachokera kuboma osati kwa anthu anthu aja amalipira aloya chifukwa aloya amuchita hayala amugula loya kuja mwana akabwera timafusitsitsa kuti kodi mwanayi wapatsidwa ndalama kuti iniyo makolo mwapatsidwa ndalama kuti mumpereke mwana chifukwa ena amangokomedwa akhoza kungokomedwa ndi ndalamazi ngati palumboona kuti likwaperekedwa ndalama kapena kachitika kachitukuko kena kake mmudziko ndicho linga chotenga mwana timawakaniza kuti inu simunabwere ni manja oyera you haven't come before the court with clean hands iniyo mwachita unduly influence mwawakakamiza makolo wakuti akupatseni mwana ndi chiyembekezo chokuti mukoza zinthu mudziko pamene malamulo salola zimenezo wadzatenga mwana
akuyenekera kwa ulere alandire chifukwa mwanayo kokolo adabweranso mwa ulere. So kwa ulere adalandira, kwa ulere apereke mwanayo. Ndipo mmene nanenera Sabatalata, mukapereka mwana ku adoption mulibe kuthekera kobwereranso nkuzanena kuti tasintha maganizo. Mukatenga mwana ku adoption palibenso zakuti ndibwerera ndikapereka mwana uja ndikamubweza chifukwa mwana si commodity. Vuto lina limene timakumana nalo ndi orphanage. Orphanage ndi malo amene timawatcha kuti child care institution, kokasamalira mwana. Ndipo kumeneko mwana sayenekera kukhala permanent. It's supposed to be a temporary remedy. Ongodikirira kuti mwana uja apeze khomo. Chimene chikuvuta ana aja kumachitidwa advertise. Ndi mwana uyu, mwanayu ausowa zakudya, mwanayu ausowa zovala. Ife tikulakwa nduko nkuyikaso chithunzi chake. Timayiwala kuti pamene mwayika chithunzi chimenecha mwana uja adzakula adzakhala ngati jaji ngati mayika ili. Tsiku lina akaone pa internet akadziona kuti inada ndichita advertise, it will bring torture to that particular child. Malamulo akuletsa motsimikiza bwino kuti mwana osamuchita advertise si commodity. Ndipo mukayamba kuchita advertise yonchicha ndi zimene tsopano zimautsa mapiri pachiko chifukwa anthu abwerawo aona ngati akuyenekera ndi chithumba. Mwinanso ndi zifukwa zina zimene ena amabwerera mbuyo kuti ngati zafika pochita advertise sindiye kuti pafika anthu olemera. Koma mwana akhoza kukula even at a minimum home. Pamene makolo aonetsa chikondi komanso kuonetsa kupezeka kwawo kuti mwana uja amuongolere chikhalidwe chabwino mu dziko lino. Mwina kunkhani ya adoption pakanali pano ndikhoza kuyimira pamenepo, especially kuti mavuto amene timakumana nawo, the misrepresentation and misinterpretation and the challenge in terms of advertising ana zimene sizabwino ayi. Ndipo onse amene akusunga ana m'maorphanage aleke, osatiso kuchepetsa koma aleke kuchita advertise ana pa ma website awo chifukwa mwana amene uja adzakula adzakhala president. Izi zakhala bwino anthu azidzamukumbutsa kumukumba kale yake kuti taona udali wovutika ano uli chonchi. Zikomo kwambiri. Ndithokoze kwa basi gawo limenelo koyambirira kutifotokozera za child adoption imene ndithu tidakambirana kwambiri sabata yatha. Justice Jean Kaira anali pano apa timangoumbira mkota, ndipo ndikhulupirira kuti mwatola ziwiri zitatu. Ngati munali mafunso ndiye kuti pamenepo ndiye kuti mwina atigaira kuti tikhoza kuyenda motani. Koma ngati tili ndi mafunsobe ndikhulupirira kuti mukhoza kufunsa koyambirira chifukwa tikhale tikuchita motero. Ndikhulupirira kuti nthawi mwina tiyipeza ndithu 7:23 mkatikati mwa bwalo liyime pano pa wairesi ya Times. Ndimati tilowe gawo limene tili nalo tsiku la lero kukambirana nkhani ya divorce. Tidakamba mbuyomo kulekana mbanja. Zimenezi zimachitika sikuti tikubwera pano kunena kuti iyayi kuzikhala divorce iyayi, koma zimachitika chifukwa mbanja mumakhala zochitika zina nkupezeka kuti iyayi mpaka kufika poti mwina mwalekana. Ndiye tikufuna tikambirane lero chifukwa zimenezi zimachitika ndithu. Justice Jean Kaira, ndimati tiyambire pamenepo kuti tikamati divorce tikunena chani kwenikweni? Zikomo kwambiri ya Sam Banda Junior. Divorce ndi kulekana pakati pa mamuna ndi mkazi amene anali pa banja lodziwika ndi malamulo. Divorce tikunyanyala. Divorce tikuchoka kuchipinda kumene mmagona inu ndi akazi anu kapena amuna anu. Divorce tikunena zokuti ine ndikakhalitsa kunja akazi anga ndasiya kuno ku Malawi basi mwakachetechete mwanteli nditenga mkazi wina. Divorce si mmene munthu akhoza kungokhala kuti basi ine kwambira lero awawasa akazi angaso. Divorce ikuyenekera kuchitika ubwalo la milandu. Oweruza amvetsere mbali zonse ziwiri. Akamaliza kumvetsera mbali zonse ziwiri akhutire bwino motengera ndi mulingo umene timagwiritsa ntchito standard. Ndipo mulingo umene timagwiritsa ntchito
pakuthetsa mabanja umasiyana ndi mulingo umene umagwiritsira ntchito pa milandu ya chiweniweni ipo. Inu ndi ine inagulitsana switi, ine sinnalipire yonse, mwabwera kudzasuma, imeneyo standard yake imakhala ya balance of probabilities. Kodi izi zikhoza kuchitikadi? Chifukwa chakuti banja ndi unit imene timayipanga protect kwambiri. Standard yathu timanena zokuti ikwerereko pang'ono ndi standard imene timayika pa civil dispute. Koma isavyole kapena kufikira pamene tuwona za mlandu wa upandu. Proof beyond reasonable doubt. Imafika kumeneko. Koma ikwereko pang'ono pa balance of probabilities. Timachita izi chifukwa chakuti marital transgression, marital disputes, marital offenses, kulapirana kwa anthu apabanja, munthu sangoyenera kuti kungodzuka kanthu kakang'onong'ono basi ineyo ndadzimbuka ndapita kwathu. Ayi. Nditsimikize apa kuti koti kapena bwalo kapena ife oweruza tili ndi udindo waukulu womvetsera ndi kutsimikizika mtima kuti zimene akunena amayi awa ndizoona munthu uyu ngwankhazi. Zimene akunena abambo awa ndizoona msimayi iyu ali ndi kachibwezi pena pake, ndipo kachibwezi kameneko ndi kamene aoneka zokuti walimbana kwa mtima kusiyana ndi amuna akewo. Imene ndi kuti ikhala adada. Kapena tikuyenekera kutsimikizika mtima kuti anthu awa ngakhale panjapa timaona ngati banja, koma anthu amenewa aliyense akukhala moyo wayekha, wina akukhala kwake wina kwake, komanso anthu wasakusamalana ngati munthu ndi mkazi wake kapena munthu ndi mamuna wake kapena munthu wapabanja. Possession. Adachoka kalekale kukhomoko, adatenga zovala zake akukhala kulenti kwina kwa miyezi yotsogozana 12. Zikatero ndiye kuti bwalo limanenazo kuti apapa pa standard yathu komanso pa zofunikira zimene munthu ayenekera kuti afotokoze zakwanira, ndipo mwafotokoza mokhudza mtima makoti, ndipo tikulolani kuti lekanani. Tikalankhula mawu amene aja timanenazo kuti tachita decree of divorce nice. Kanyama kameneka ka degree kameneka kamakhala ka temporary. Chifukwa nkhani zachikondi ndi zovuta kuzimvetsa. Koma sabata 6 asanu ndi imodzi imawalola anthuwa alekane, wina kwake wina kwake. Koma degree of divorce nice imapereka mwayi ndi danga kwa anthu amene alekanawa. Kuti mwina apakakhala pambali nkuona zakuti palibewo wapitsira madzi, palibewo wasitira, palibewo wachapira masokosi, palibewo wapatsa ku saluni, palibewo wapatsa ya suit, azindikira kuti ndalagwitsa munthu uja akhozokhala ali ndi zofoka zake, koma ali ndi pabwino mwake umu. Bwanji ndikonze mmene mofoka mwakemu ndimulolera ndizipita mpanga motere ndiwererane naye. Ndi 6 weeks imene timatha kulola kuti anthu akalingalire mofatsa akhoza kubwererana. Ikatha 6 weeks pakuoneka zakuti aliyense wamanga fundo yake kuti banja ali palibesa kubwerera, no more turning back. Amene aja amabwera nkudzanena zokuti kalata munatipatsa uja wa nice mupange na ameneyi kuti tsopano akhazikike. Give us a degree of divorce absolute. Tikapereka degree of divorce absolute ndiye kuti banja limeneli chiyambi ndi mathero tathanana. Ngati anthu amenewa akudzabwerera naso akuyenekera kugwiritsa ntchito ndondomeko ndinanena zija, ngati ndikokalembesa kwa DC kapena kwa registrar jeno kapena kwa NRB, amenewa akuyenekera kutsata ndondomeko imene inayikidwa m'malamulo, apereke notice ya 21 days, amene ali zotsutsa kapena zoletsa amene kena kubanja lija likamangidwe. Chimodzimodzi kuchalichi, chimodzimodzi kwa mfumu pa Chinkhoswe, chimodzimodzi ingakhale iwo amene akumangitsa ku mosque. Ndi nere motsindika pano ngati akumipingo kapena akumalo opemphererako ali ndi ndondomeko yakuthetsa kwa banja kudzera mu zokambirana ndi zolamulira zakumpingoko.
iwo akungothandizira chabe kuti mwina tichite promote reconciliation ya anthu awa. Palibe ene religious organization kandi mpingo wanji umene uli ndi mphamvu yothetsa banja. Mukawapatsa anthu aja chikalata chonena zakuti takambirana takanika sikuti banja lolata akuyeneka ndithu abwere ku bwalo adzatenge chikalata cha decree of divorce absolute. Chimodzimodzi asilamu akakambirana kujamaa akakambirana ndi ashehe akaona zakuti ife tayesetsa koma zakanika abatana what they call kula kanthu kaja kamene kaja akabweretsa tsopano kubwalo la milandu kudzanena zakuti ife akumpingo ayesetsa koma takanika deka papa tikufuna inu ya bwalo mutimvere kuti tsopano tikhoza kutenga decree of divorce naisa ndi absolute. Mukakhala mulibe certificate of divorce kapena decree of divorce absolute inuyo mwangonyanyala chabe banja likadalipo. Ndipo chifukwa chakuti banja likadalipo mwatsoka mmodzi mwa inu atatu wamwalira ndikutsimikizire na Sam Banda Junior ndi onse omvera ozagawa chuma cha masiye amene aja mudasiyana nawo aja kaolo mudakaza kumudasiyana nawo zaka 10 kandi 20 amene aja adzavumbuluka ndipo ife tidzanazo kuti akazi awo amalemu adali awa. Chifukwa iwo aja adzatulutsa certificate ya kwa registrar general kunena zakuti leto ndali pabanja ndabambowa. Ife sitidzatsutsa chifukwa chikalata chidzaonetsa. Chinthu chokhacho chimene chikhoza kutsutsa kalata ya marriage certificate of marriage ndi certificate of divorce kapena decree of divorce absolute. Zimakhala zovuta tikanena zakuti ayi awa amene adasiyana nawo 5 years yapitayo ndi akazi awo chifukwa anthu ambiri amakhala zokuti akuwerengera za mkazi amene wadwazika matenda. Nthawi zambiri amaona ngati abwalo ndife anthu oyipa ouma mitima sitimvetsetsa koma lamulo ndi my emotions kapena mmene ife tikumverera ndi zinthu ziwiri zosiyana. Tikayendera lamulo pamenepo palipo basi. Tikati tiyendere ma feelings ndekuti zimenezo nzochita kukhomo osati kubwalo ife tikamagawa katundu wa basiye amenewo tiwatenga kuti ndi akazi awo amalemu ndipo uyuyu amene amakhala amene wadwazika matenda kunenazo kuti amene anali zawo patena motera kuti magawidwe athu achuma ameneyo sitimuwerengera konse ngati munthu amene apolite ngati mmene timachitira kwa mkazi amene anali nawo pabanja lotsimikizika. Abambo ambiri amangonyanyala ndamuchokera amene uja ndakalowa kwa MJ2 mungodzipusitsa chabe chifukwa chuma chimene mwachisiyacho amene mamuchokera uja ndamene adzakhala woyambirira ndamene malamulo akupatsa mphamvu yobwera kubwalo kudzatenga chikalata chopatsa mphamvu kuyendetsa chuma cha masiye letters of administration makamaka ngati mwamwalira musanalembe wilu yosintha kuti MG1 asaonekerepo paonekerepo MG2 ndilekere pamenepo asambanda chuma. Ndithokoze kwa basi Justice Jane Kaira akamba kufotokozera bwino lomwe ndipo ndikhulupirira kuti nonse omvera nsanje mpaka chitipa komanso kunja kwa dziko lino komanso ine amene mutitsatira pa tsamba la mchezo la Times 360 mwatsatira bwino lino kuti kodi tikamati divorce timati chani kodi zoyenerera kuchita nchani. Ndimati mmene nthawi kuti 27 minutes to 8 ndipereke mwayi woti mukhoza kufunsa mafunso. Justice Jane Kaira ndili nawo pompano mukhoza kutiimbira foni 0manayina847590 0manayina847590. Tili ndi vuto ndi text message yathu 1895 ukhanga tikuti akukonza nde pamenepo mwina zitivutirepo kuti titenge ndemanga zanu koma ku Times 360 pa tsamba la mchezo ayi ndithu titsegule bwalo kuti mukhoza kutero. Komanso ena mwina muli mafunso ndikuona pali funso la gawo loyambirira lija lidachita la child adoption. Lucius Banda kuti nkhani ya ana pamene banja latha ndi kwabwino kuti akhoza kusankha mbali yokhala komanso akhale mwana wa zaka zingati. Ndiye safunso limenelo Justice mukhoza kulitsunga pambali kuti mwina mutiyankhira tione kuti kodi zitithandize motani. Komanso pali pena apa
atumiza funso lawo tiona kuti bwanji chabwino ili ndi funso lina tione kuti pazi kuti bwanji mukhoza timbira foni 0 awiri 8475904 lero ndi pa 25 June 2026 ndi pa chinayi timabwera pano ndi program imeneyi ya bwalo liyime. Nditenge ma 24 apa. Hello bwana Sambanda, muli bwanji? Ndili bwino. Ndakulandirani dzina ndi kumene mukuimbira? Ine ndi George Bonongwe ku Chilimba. Chabwino, ndakulandirani kuchoka ku Chilimba Bonongwe. Nditokoze chifukwa cha madamu akufotokoza kuno kwambiri. Chabwino. Ndefunso langa linali lokuti kodi kwenda donkuto limene la divorce ndokhaokha amene achita register ngati ali married kapena azoti nakuchechi kapena chikhoso chokha zokwanira kuti aite donkuto limene. Nditudi ngati zingatheka yanki. Chabwino, ndithokoze kwa basi chifukwa cha funso lanu. Zikomo. Chabwino, mkatikati mwa program ine ya bwalo liyime 24 minutes to 8 tukukambirana za divorce ndi imene tikukambirana lero, koma kumayambiriro amene munatitsatira adakambapo Justice Jean Kaira tidakamba za child adoption, nkhani imene tidayiyamba sabata yatha ndipo adangokhala ngati aumbira mkota kukambapo zina mwa zimene zimakhala zikuchitika. Ndikhulupirira kuti munatsatira, koma ngati muli ndi funso mbali imene mukhozanso kufunsa kuti Justice Jean Kaira tiyankhe ndithu. Koma tukambirana nkhani ya divorce, kulekana, nkhani ndionena kuti timakhala ndithu zina tikuziziwa kapena pamakhala ndondomeko zimene zimakhala zikuyenera kuti zichitike, ndipo atifotokozera bwino lino chimene chimayenera kuti chichitike. Ndiye ngati pali mafunso mafuna kuti tiyafunse Justice Jean Kaira, tili nawo pa line pa. Tionenso tenefolo lina. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino. Dzina ndi kumene mukuimbira? Ine Wilson Dani ndikuimbira kuno muti mwapa musiku chitwa kumangochi. Kumangochi, ndakulandirani. Chabwino, muli mfunso kapena ndemanga? Pepani. Kuti kaziwoche chabwera kuti ineyo mundithandize kumbali ya ana kokakhala. Kuti kokakhala ndesadafunse bwinobwino dzina lawo pamenepo ndi funso lenileni kuti afuti chani. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino. Dzina ndi kumene mukuimbira? Dzina langa Chelimbikeni Kaonga ku Nchisi muti mwa Chipuga. Chabwino, ndakulandirani kuchoka ku Nchisi. Funso kapena ndemanga? Ine ndili funso. Poyambira ndingane kuti banja chimodzi mwachiwerenga limene mungalenga banja. Ne banja lonso mulungalenga kuti paderero mu 24 verse 1. Akuti ngati munthu afuna kuthetsa banja lake poyambira diwisensa ziwakeyo pomulembera kalata. Ndiye kalata ija ayipereke kudzera mdzanja lake asana munthu wina ayi. Ndiye akampatsa kalata ija kena akakhaza muuza mamuna vena nkazi kuti achoka ine siulali sikufreda zifungwa izizi. Ndiye tsono malamulo amene apangidwa kuti kola pasiwa kodi iwo osana malamulo a Mulungu anga limenezo. Chabwino. Ndithu. Ndathokoza chifukwa cha funso lanu. Zikomo. Chabwino, ndionenso pa time 360 akuti Davis kumwenda ine ndifunse kuti kodi anthuwa atasiyana mamuna wakwatiwa ndikulandiranso marriage certificate inanso ndiye watisiya onse awiri azimayiwa ali ndi ma certificate, chigamulo chimakhala bwanji? Funso lake ndi limenelo. Akuti ine ndine akuti Luka Austin kunjisi. Funso ndiloti amene ayenera kupanga divorce ndi amene adapanga register olozimatani. Funso limenera amenewa. Darlington John Banda akuti kodi banja likatha
kudzera njira ya divorce koma mwana mwina sipanathe 6 weeks ija iwe wapita ku khoti kuja waganiza zobwererana ndi mamuna kapena mkazi wako koma nzako akukana kuvomera kuti mukhalirenso limodzi ngati banja mumatani. Funso lina ndi limenelo. Emmanuel Mzimwa Senior akuti kodi mkazi wamugwira chigololo koma makalata abanja mulibe, kodi divorce imatheka komanso ana amathandizidwa bwanji? Funso lina ndi limenelo. Ndione apa. Hello. Yes, afambanda mwazo bwanji. Ndadzuka ka inu. Ndadzuka. Zikomo kwa basi dzina ndi kumene mukuimbira? Mike Wison ndi kuno ku Liwonde Machinga. Chabwino ndakulandirani kuchoka ku Liwonde. Pepani. Chabwino mmene nditenge gawo lina mmene tikuti 19 minutes to 8 ndimati ndilole Justice Jean Kaira mwina pa na mafunso amene tafunsacho kuti mwina mukhozo yankha kenako titengeso gawo lina. Zikomo kwambiri Asambanda Junior omvera onse komanso onse amene akwanitsa kufunsa opeza ena awiri akanika chifukwa cha phone. Ndi iyambire nkhani ya akuntchisi. Akuti kodi ifeyo tikusiyana ndi za ku Deuteronomo? Abwalo sakusiyana ndi ku Deuteronomo. Munthu amene wabwera kudzatenga chisamani kudzamang'ala ku bwalo kuti akufuna amusiye mkazi wake kapena mamuna wake, timampatsa chikalata chimene amachinyamula yekha nkukampatsa anzakeyo. Panawe ine ndatopa nawe pa zifukwa izi. Kalata ndi yakumang'ala kwanga zomwe ndikudandaula. Iweyo uli ndi masiku 28 kunenepo maganizo ako, kodi ukayankhapo kapena ungovomera kuti mlandu atilekanitse. So chikalata chimene akuchikamba ku Deuteronomo sichikusiyana ndi chisamani chimene timapereka ku bwalo kuti winayo amene akhudzidwe ndi chigamulo cha bwalo adziwe kuti pali kudandaula ndipo kudandaulako kuli pa zifukwa izi. Koma kungopereka chisamani nkosakwanira. Chifukwa nthawi zina munthu amene akunena kuti ndifuna ndisiye banja chifukwa mkazi wanga ndamugwira ndi chigololo, kapena ineyo ndifuna ndisiye chisamani chifukwa amuna anga akukana kuti kuchipinda tizichitira limodzi. Nthawi zina akabwera kudzafotokoza chifukwa mlandudu umaphweka kuva mbali imodzi. Chilungamo chimadziwika penipeni pamene mwamva mbali zonse. Akabwera amene wasumiridwa amene wadandaulidwa umva zokuti ine nkhani imene isunduidziwa zokuti ine ndili ndi chibwezi isunduidziwa koma bambo wangu ndira chifukwa cha bwana anga amene anayimba mwina dzana usiku ndipatsa ntchito imene ndigwire tsiku linali. Nde sindipaka sitimalola munthu amene wangonena zakuti ndifuna ndisiye banja ndichoke ku banja angochoka mwachinunu kapena mwayekha. Ikimikizedi kuti zimene akudandaulazo ndizoona zili ndi umboni wogwirika. Chimene chimavuta pa nkhani ya adatale kapena nkhani za chigololo, munthu amene akunkayikira mamuna wake kapena mkazi wake chifukwa chakuti zinthu zimenezi sizichitika poonekera, umboni wogwirika umakhala wovuta. Sitifuna ndi mbiri yoyipa kuti yeyo ngwachigololo pamene palibe umboni wogwirika wotsimikizira kuti yeyo ndi amachita chigololo. Kapena ayi amayiwa sasamala pakomo kapena sagwira ntchito pakomo pamene palibe umboni wogwirika wonena zakuti mzimayeyodi sasalongosola zofunikira pakomo. Pachifukwa chimenechi ndi chifukwa chake abwalo akuyenekera agwiritse ntchito standard yakuno kudziko kuti ayi nditi inuwe zimene mukunenazi zimene mukuwadandaula zanuzi ndizoona potengera malamulo kapena ndizolakwika. Ndingowakumbutsa amene anafunsa kudzera ku Deuteronomo kuti ngakhale tikukamba za mawu a Mulungu amene timawagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku, koma tili ku dziko lapansi limene tikuyenekera kuthangatiridwa ndi malamulo akuno ku dziko. Ndipera ngati dziko ngati boma ngati anthu tinafika pa mulingo wogwirizana kuti machitidwe athu ifeyo ngati ku dziko tizichita motere.
akadyoche akunena zokuti kodi ana apita kuti ndipo funso limeneli ndiliyankha ndi mmene anafusira amene amafusa za adatali kuti kodi munthu wamugwira ndi chigololo koma banja lako sudalembetse si civil marriage si customary komanso si religious ndi banja limene mudangotengana nkumakhala pachichewa timati chikumu kapena ku elopement pagawo 13 ya Marriage, Divorce and Family Relations Act ikunena zokuti tidzatsimikiza ife abwalo kuti ili lidali banja ngati pazakhale zinthu izi choyamba mumakhalira limodzi mnyumba kwa zaka zosachepera zisanu motsogozana consecutive 5 years. Chachiwiri mumadalirana pa nkhani ya chuma ndi zochitika zofunika pa moyo wanu. Chachitatu mumakhala ngati mmene amakhala anthu akabanja mayi ndi bambo you portrayed kwa maneba kuti ifetu ndi banja ndipo mwina mwamwayi mulungu anakudalitsani muli ndi ana mu nthawi imene mmakhalira limodzi. Limenelo timalicha kuti ndi marriage by cohabitation kapena permanent cohabitation kapena by repute. Tikatsimikiza ife abwala kuti zoonadi awawa adakhalira limodzi ndipo adatsata zonse zofunikira zimene zili pa gawo 13 monga mmene constitution yathu mu gawo 22 ikuvomerera kuti marriage by repute kapena permanent cohabitation ndi banja ndithu limene timaliwonanso kuti likuyenekera kulandira zofunikira ndi zokoma zochoka mu banja benefits and obligations ameneyo timanenazo kuti linali banja ndipo ngati mwabweretsa umboni ogwirika bwino kuti munapeza akazi anu akuchita zadama ndi munthu wina kapena munapeza amuna anu ali ndi matext explicit ndi mzimayi wina amene siwa pa banja ndiwo wakwana umboni umene ifeyo tipano tikhoza kunenazo kuti takulekanitsani. Tikatero ngati muli ana mbanja mmenemo ana amene watsopano timaona mwanayi ndi wa zaka zingati mwanayi akuyenekera asamalidwe motani ndeti masankha ngati mwana amene sanakwanira zaka 10 nthawi zambiri timati mayi amutenge chifukwa mwana ameneyo amakhala ali ndi zambiri amuyang'anire anachoncho amakhala opulupudza too energetic akufunika munthu amene diso lake likhoza kukhala pa iwowo kusiyana ndi kupatsa mzibambo amene mwina atangwanika ndi kuti akasakesake zakudya pa khomopo komanso naturally sali readily available kuti akhoza kunsamala mwana woteroyo. Ndinene pano kuti ali pa bambo ena amene amachita modabwitsa amakondana amawasamalira mwina sokuposa amayi mumboni kuti mwanayo akuoneka zokuti bambo ndi amene amasamala kwambiri ndi amene amakhala naye kwambiri sitiperekanso kwa amayi aja timauza bambo mutengeni mwana amayi wazibwera kudzamuona kapena mwanayo azipita kwawo nthawi ya holiday. Ndi beza kodi amene abwere kudzachita la divorce ni ndani funso limene labwera kawiri amene wava mimba ndi amene amatsekula chitero. Ambiri amakanika kubwera kubwalo ndikayambitsa ndine ndekuti adzandichita kondemu sizidi choncho timaona umboni kodi olakwa ndi woyambitsayu wobwera kudzadandaulayu kapena olakwa ndi uyu amene wakudandaulidwa amene wapezeka kuti ndi olakwa amene wachititsa kuti banja lolite ndi amene timamuona kuti inu tumupereke chindapusa kwa zanu chifukwa mwatayitsa nthawi mukadakaza kuti izizi mumachitazi simudachita awo akadapitirira kukhala banja moyo wawo ukadakhala wolemerera choncho koma chifukwa chakuti inu machitidwe anu athetsa banja ili chimene chili chinthu chimene timachipatsa ulemu kwambiri nde inuyo mwapatse chindapusa zanuwa chifukwa kuti munthu amene analikale pa banja akapeze banja lina makamaka akhala ndi ana sizikhala zophweka sambanda junyo chifukwa abambo ambiri amati ndikalerana amunthu wina komanso mwina anawa akatembenuka akanditembenukira akabwerera kwa bambo awo chifukwa paja akulu adanena kuti mwana wa mwini mgaga saumbika. Nde nthawi zambiri anthu amakhala ndi nkhawa imene kuti nditenge mzimayi amene alikali ndi ana ndikakumana ndi mavuto ananu koma mwina timangokhala ndi nkhawa chabe chifukwa nthawi zina anthu amene waso akabwera obwera kale ndi ana amabwera ndi chisangalalo chifukwa anaja amabweretsa chisangalalo mumpeza ontuma madzi mumpeza ontuma kuti akuchapire nkoni zina. Kupatula pamenepo ndinene kuti kaya ndi registered marriage kaya ndi religious marriage mukabwera tikapereka chikalata cha chilekaniro mukakakwatira kwina limene londe kuti ndi banja lina akamwalira mzibambo ameneyu sikuti mkazi woyamba uja akabweretsa chikalata ife tidzanguvomera on the face of it
Akamasa bala mkazi wachiwiriyo amaonekana naye sabule nacho chikalata chake. Koma mujananena kuti musanavomere kukwatirana ndi munthu uyu kachiwiri. Ene akuonetsa zokuti ngati pa banja loyamba. Mukakamire kuti mukhale nacho chikalata cha chilekaniro cha banja loyamba lija. Mukhale na divorce certificate ya bamba amenewa ya banja loyamba. Mukhale na divorce certificate ya mai amenewa ya banja loyamba. Kuti chikhale chida chanu inuyo chichizo chenicheni chokuti mukulowa mbanja ndi munthu amene adamasulidwa. Mukapanda kukhala nayo divorce certificate ya banja loyamba mudzakhala pa chiopsezo ndi chipsinjo chifukwa ngati mzimayi woyamba udatulutsa chikalata chokuti ife sitina chite divorce ku court. Ndekuti ife tidzakhala okakamizika kuti timuone iye uja ngati mkazi wawo. Meanwhile inu mukudziwa pasi pa mtima kuti banja lili lidakathera ku court. So nthawi zambiri zimakhala amipingo amanazo kuti paja munali pa banja loyamba tipatsani kalata wachilekaniro tisanamange banja lachiwiri. Ndi njira imodzi yofuna kuonetsetsa kuti banja lachiwiri is on a safe ground. Kodi mwana akozosankha kokakhala abambo ndi amayi atalekana. Eya aperanso ayi. Ika walola anthu kuti alekane timamva ma ancillary orders, ma ancillary issues. Ndipo chimodzi mwa icho chimakhudzana ndi ana. Mwana ali ndi ufulu wokambapo zimene iyeyo akufuna zichitike. Koma zimene mwana wakamba zimakhala conclusive. Tinde kuti timazitsata zokhazo chifukwa nthawi zina mwana akhozonena kuti ndifuna ndikakhale ndi amayi chifukwa chokuti amayi amangulira matoyi ambiri. Mwana akhozoneza ndifuna ndikakhale ndi abambo chifukwa chokuti bambo akeyo amampititsa kokasewera mpira. Zimene zili pa mtima pake. Koma ife ngati abwala timaona what is the best interest of this child. Chinthu chimene mwana uyu tikhoza kumuchitira chomuthandizira kuti pangavute maka ngakhale makolo asiyana iyeyo moyo wake upitebe chitsogolo. Nde mwana uja timamumvera anene madandaulo ake anene zofuna zake koma mphamvu yolena kumene mwana apite imakhalabe mu bwalo. Dzanali tapereka chigamulo ku khoti kwathu kuti mwana amene akunena kuti ine ndipita kwa mayi nzakeyo akunena kuti ndipita kwa abambo ana amenewa mukhala zokuti mukalendera maganizo awo mwawasiyanitsa. Kusiyanitsana sitimakulola banja likatha chifukwa mwana ameneyu sadzakhalanso ndi mwayi wokula ndi m'bale wake. Kukula ndi m'bale wako kuli ndi ubwino waukulu pamoyo. Anthu mumakhala ndi bondi yodabwitsa imene nacholale ndiyovuta kuyiswa. Chifukwa olo mutakhala kuti munakangana pena pake ndi mchimwene wanu ndi mchemwali wanu munthu akakhala zakuti wachita chipongwe kwa mchimwene wanu ndi mchemwali wanu mtima wanu umadumpha mumanthunthumira kuti munteteze ameneyo ingakhala kuti dzulo munakangana. Kanthu kameneko ndikachilengedwe kodabwitsa kapene mulungu adakayika between siblings. Mukakakanikitsa kuti kameneko kakhazikike anthu alang'onoang'ono chifukwa chokuti anthu adasankha wina adasankha kukhala kwa mayi wina kwa bambo mwalakwira chifukwa mwana ameneyo akula asakukhala ndi chikondi pa m'bale wake mchimwene wake kapena mchemwali wake. Nde pa malamulo timaletsa ndipo sitilola kuti ana siblings should be separated. So ngakhale kuti ana akhozonena kuti ayi ine ndifuna ndipite kwa mayi wina uli ndifuna ndipite kwa bambo timanena kuti ayi nonse pitani kwa kholo limodzi. Mukakulire kwa kholo limodzi. Koma mwina mu nthawi ya holiday mukhoza nonse kumapita kukaona kholo linali. Ndicho linga chakuti anawa adziwe makolo awo onse choyamba. Chachiwiri anawa azidziwana. Chifukwa mwana akhoza makhala ndi maganizo kuti ndabadwa ndekha pamene pa chilungamo chake adabadwa ndi mchimwene wake ndi mchemwali wake koma sanamudziwe munthuyo chifukwa bwalo kuti wina apite kwa mayi wina apite kwa bambo. Zimene ndi zolakwika especially for child development. Ndimalizitse ndi kukamba nkhani ya mabwererana. Nakata banja absolute tinapereka mabwererana nde nzako uja kuti angakhalera apa ifakanafusa kuti tisadapereke absolute. Mabwererana mutu mwanu mumaganiza kuti tikondanaso zibwereza. Chiyambi chakukhalira limodzi ndikukhalanso ngati banja
poyambirira chikhozo kacho vuta chifukwa chokuti munali anthu okayikirana nde pakufunika kukhala munthu womvetsetsa ngati mukubwererana kuti apapa tikabwererana sikuti zonse zikakhala miya tikayambiranso pabwino chifukwa ndiye kuti winayu akhala akamayindika chikayikobe makamaka ngati munagwira ndi nkhani ya chigolo ukoti mzangayu mthupi mwake muli bwino tandipatsira matenda kanthawi kamene tinasiyana ka 2-3 months wakhala motani pakupita kwa nthawi kenako munthu uja amachita givini muzikhala tsopano ngati bambo ndi mayi koma ngati zakanikabe kuti simungathe kukhalira limodzi ngati banja ngati bambo ndi mayi ndiye kuti pamenepo banja atulavuta lakanika ndithu likufunika mwina counseling kuti anthu aja amvetsetsane kuti tikuyambira at what wavelength koma ngati zipitirire kuti kuchipinda amayi akukana kapena abambo akukana ndipo zimenezi zachitika kwa miyezi yokwana 12 pamenepo ndiye kuti banja likukanika kuli desertion chifukwa uyoyo wakanika kupanga perform marital obligations, specifically conjugal obligations. Zikarelo zimakhala zovuta kuti ifeyo tikukakamizeni kuti muchite reconcile chifukwa zimene zikuchitika pamenepo zikhoza kubweretsa chiopsezo chifukwa tsopano m'malo kuti mukhalire limodzi ngati mayi ndi bambo muyamba tsopano kukapalamula kunja nanga sinuwe mufunabe mumwebe madzi ngati mmene zikufunikira kuti zichitike muli ndi ludzu koma ngakhale mwendo wanu uli mkati mwa madziwo sakufikira pamulomo pano nde mupambezeka kuti mwapita kunja mwakapalamula zimene sitifuna kuti zichitika. Zikatero ife tikupatsana absolute uli bwino mupite mwa ufulu mukapeze mkazi wina kapena mamuna wina mumangitse banja lokhazikika muzichita mwa ufulu zimene anthu ambanja amachita. Ndithokoze kwa basi Justice Jane Kaira ndikuona nthawi apa yakwera njinga kopa mafunso ndi ambiri ma 10 akubwera ambiri mwina ndimati ikuoneka kuti ndi nkhani yofunikira kwa basi yokuti tikambenso mwina tisungire mkote Justice kuti mwina sabata ya mawa muzango yankha mafunso chabwina sambanda chifukwa ndikuona kuti pali mafunso ambiri ndi nthawi inso simukwanisa kuti mutolere muyankhe mafunso ambiri ndikuona pali mafunso pa time 360 mafunso ambiri kwa basi akubwera pamenepa nde mwina sabata ya mawa tisungire mkute kuti anthu azangokhala ndi nthawi yofunsa mafunso amenewa chifukwa Ainoki Mphonde akuti kwa Khosi kubalaka kodi mukasiyana kwa anthu mukasiyana kwa anthu awiri pamenepo banja silinathe mamuna wamusira katundu yense wavomereza pamenepo silinathe afunsa funso panalinso funso lina mwina kapena limeneyo kukwangula zonse mukhoza kutero enawo ndikuti tidzachita sabata ya mawa. Panali funso lina akunena kuti kodi munthu amaloledwa kupanga divorce kangati in their lifetime kufunsa choncho. Palinso funso lina mwina limene limukhoza uliyankhira kumodzi akuti do Malawian courts have jurisdiction over marriages officiated outside Malawi? Funso lochokera kwa Amvahiwa Tiyamike Nihora. Do Malawian courts have jurisdiction over marriages officiated outside Malawi? Ndikatero Justice ndikuloleni kuti muyankhe mwina zimene ndango chitatako kenako muumbire mkota sabata ya mawa tizapereka mwayi kuti anthu mwina kuyambira kumayambiriro azanguti yambira foundation kenako kwina mafunso amene tasungawa mkute. Ndithokoze nonse chifukwa chita participate mu program imeneyi. Ndikusireni bwalo Justice. Zikomo. Yes, Malawian courts have jurisdiction tili ndi mphamvu yothetsa mabanja amene anamangidwa kunja kwa dziko lino ndipo malamulo akutambasula bwino kuti zimakhala motani akabwera ku bwalo makamaka lalikulu osati ku magistrate amene watima apatsa mwayo kuti afotokonze kenako tiona ngati zikugwirizana ndi zifukwa zolekanira zimene zili m'malamulo athu. Chachiwiri apange divorce kangati munthu akhoza panga divorce azimene times as possible koma sitifuna zizitero chifukwa monga tikunenera banja ndi unit
imene tikufunitsitsa itamasungika isamasweke. Chifukwa chake mu malamulo athu tili ndi provision imene kuti we should promote reconciliation. Timabweza anthu talambira nani mina ngani ndi yaying'ono kodi mukhoza kusintha bwanji kuti mukhoza kupulumutsabe ubale umene ulipo wokhazikika pakati pa mayi ndi bambo. Amene ana fusolo lina lija aku awa Enoch Mphonde. Amene wanafusa atenye ndali wala akuti kodi mukasiyana kwa anthu awiri pamenepo banja fuso limene wasiya katundu wachokako kunyumba iwetu wangosiya katundu banja anu likanali pa mabuku mukaundula mwathu ndola ku Nigeria anali ndi ndalama anali ndi chilichonse ndipo adapezeka asiyana nzibambo wapita kwayeka nzimayi kwayeka aliyense akuchita zake uyu nkukwatiraso atamwalira akazoyamba aja adabwera chifankhana yachikondi nanena ndiyovuta adabwera kumaliro kenako awatu analamuna anga sitizatenge kalakita wachilekaniro ndipo bwalo la milandu la weruza kuti ndizona banja loyamba silinati sizikhala bwino chifukwa chakuti nthawi imene mukubwera ku khoti kuti ife tidzamvetsere maumboni tilongosole kuti ayoyenekera tikulandira chuma chinindani tilongosole kuti kodi mkazi ndi kuti nthawi yayitali imeneyo nkhali imene ndikukamba akuti yatha zaka 5 akukamba akukokana koma chikadakhala kuti chinali chinthu cha clear kati kuti uyu ali nacho kalata yachilekaniro uyu ali ndi certificate ya banja zikanakhala zophweka chifukwa kalangoti inu makalata awa watsimikiza chimodzi tiye ndipite chitsogolo ye ndipemphe kuti ngati ifeyo litatsimikiza kuti koma banja likhanga litakanika ifeyo zativuta tayesera umu ndi umu zativuta kuli bwino tisangonyanyala tionetsetse kuti ndondomeko imene tinayitsata yaonetsa kuti boma lidziwe za mgwirizano wathu kupasuka kwathunso kukhaleko kuti boma latsimikiza chifukwa certificate inu imene anthu mumatenga ya banja certificate of marriage mumatenga ku boma ndesi mungakasiyane kumbali boma usadziwa zikomo kwambiri Asambanda Junior. Ndathokoza kwa basi Justice ndikufunireni zabwino zonse tipitiriza sabata ya mawa ndikuthokozeni kuti tinali limodzi mprogram ineyi. Zikomo kwa basi ndikatero ndikuti ndafika kumapeto a program yathu ya bwalo lime tsiku la lero ndithokoze nonse amene tinali limodzi kuyambira ku Nsanje mpaka kuchitipa komanso kunja kwa dziko lino komanso inu amene mumatisatira pa tsamba la mchezo la Times 360 ine dzina langa ndi Asambanda Junior mwakoma nonse ndapita bye bye.